Tu te réveilles un matin et il n'est plus là. Elle n'est plus là. Pas seulement dans ton lit, mais partout. Dans ce regard qui ne croise plus le tien. Dans cette voix qui ne t'appelle plus. Dans cet avenir que vous n'imaginez plus ensemble, tu ne comprends pas vraiment comment on en est arrivé là. Les disputes, les silences, les gestes manqués, tu les vois maintenant, mais à l'époque tu croyais encore. Tu croyais qu'il y avait quelque chose à sauver, parce qu'on ne t'a jamais appris à abandonner quand tu aimes. Et pourtant, c'est fini. Ce n'est pas une pause, ce n'est pas un malentendu, ce n'est pas un rêve. C'est bien réel, et ça fait mal. Une douleur sourde, lancinante, qui serre la poitrine comme si l'air manquait. Pas tout le temps. Juste assez souvent pour te rappeler que quelque chose a été arraché. Tu regardes ton téléphone trop souvent. Tu relis des messages comme on relit une vieille lettre espérant y trouver un mot que tu aurais mal interprété. Tu te demandes, et si j'avais dit ça différemment? Et si on avait essayé encore une fois? Mais le passé n'a pas de bouton rejouer. Et voilà la première étape du deuil, le déni. Celui qui te fait croire qu'il y a encore une chance. Celui qui t'empêche d'effacer les photos. Celui qui fait que tu rêves encore d'elle, de lui. Le cerveau résiste, le cœur s'accroche. Parce que lâcher, c'est admettre que c'est perdu. Puis vient la colère. Parfois contre l'autre, pourquoi m'avoir laissé? Parfois contre toi-même, pourquoi je n'ai pas vu les signes? Pourquoi je n'ai pas fait plus? Tu cherches un responsable, parce que ça donne l'illusion du contrôle. Mais dans une séparation, il n'y a pas toujours un coupable. Parfois, juste deux personnes qui ne dansent plus sur le même tempo. Ensuite, l'espoir vicieux fait son retour. Tu crois voir des signes. Un like, un regard, un message ambigu. Tu te dis, peut être qu'il ou elle regrette, et tu recommences à y croire. Mais souvent, ce n'est pas de l'amour qui revient. C'est juste le vide qui joue avec ton esprit. Il faut du courage pour ne pas répondre, pour ne pas envoyer ce dernier message, pour ne pas quémander une explication qui, au fond, ne changera rien. Ce courage-là, tu l'as déjà en toi, même si tu ne le vois pas encore. Puis, lentement, la tristesse pure s'installe, plus calme, mais plus profonde. C'est à ce moment-là que tu réalises vraiment que c'est fini. Tu ne luttes plus, tu encaisses. Et c'est aussi ça, avancer. Tu pleures, tu te replies. Et parfois tu ris et tu t'en veux, comme si le fait d'aller mieux trahissait ce que vous aviez vécu. Mais tu ne trahis rien, tu honores, tu continues. Et c'est ça, le vrai deuil. Pas oublier, pas effacer, mais apprendre à vivre avec l'absence jusqu'à ce qu'elle pèse un peu moins. Il y aura un jour où tu penseras à cette personne sans avoir mal. Un jour où tu n'auras plus besoin de te retenir, tu penseras peu, être même avec tendresse, sans douleur, sans rancune. Et si tu ne me crois pas maintenant, ce n'est pas grave. Moi, je crois pour toi. Je crois qu'un jour, tu verras cette relation non plus comme une perte, mais comme une partie de ton chemin. Un détour nécessaire pour apprendre quelque chose. Sur l'amour, sur toi. Tu n'as pas besoin de détester l'autre pour tourner la page. Tu peux aimer encore, tout en acceptant que l'histoire est finie. Et tu peux recommencer, quand tu seras prêt, pas avec la peur d'un nouveau chagrin, mais avec la force d'avoir survécu au précédent. Le deuil d'une relation, ce n'est pas un escalier avec des marches bien rangées. C'est un labyrinthe. Tu avances, tu recules, tu tournes en rond, mais chaque pas, même hésitant, te rapproche d'un endroit plus paisible. Parfois, on croit être guéri, jusqu'à ce qu'un lieu, une chanson, un parfum ravivent tout. Ce n'est pas un retour en arrière, c'est juste une cicatrice qui parle. Et c'est normal. Un jour, tu réaliseras que cette histoire ne t'a pas détruit, et elle t'a transformé. S. Et dans ce vide qu'elle a laissé, quelque chose de nouveau va naître. Un espace pour toi, pour tes rêves, pour quelqu'un d'autre. Peut être, mais surtout pour ta propre renaissance. Alors oui, pleure. Hurle si tu dois hurler. Laisse couler. Laisse sortir. Mais rappelle-toi ceci. Tu ne guéris pas parce que tu oublies. Tu guéris parce que tu acceptes. Et dans cette acceptation, il y a déjà ta liberté. Et tu n'es pas seul. Des millions d'autres cœurs battent aujourd'hui au même rythme que le tien. Blessés, mais pas brisés. Perdus, mais pas éteints.
Et ensemble, même à distance, on avance. Un souffle après l'autre. Et si un jour tu regardes en arrière, ne regarde pas ce que tu as perdu. Regarde ce que tu as traversé. Regarde la force qu'il t'a fallu pour tenir debout. Parce qu'aimer, perdre et se reconstruire, c'est peut être ça, la définition même du courage.